Paano sarap? Paano sarap? Flying kiss. Ano ulit? Flying kiss nga, flying kiss nga. Hi mama, say hi mama. Say hi. Gabay daw, gabay. Bye-bye. Say hi, say hi. Paano cute. Cute na. Paano cute. Paano cute. Paano cute. Cute ka nga, cute. Paano cute daw? Cute. Itaktak mo. Tak. Sarap. Paano sarap? Sili, gusto mo? Si ate maghugas. Ganon? Tapos? Sabi sa'yo. Tapos? Kain na. Wala na? Tapos na? Tapos na. Babay na. Bye-bye. Bye-bye. Babay ka na kay mama. Bye-bye. Paano pa-cute nga ulit? Pa-cute. Cute. Beautiful eyes. Babay na. Bye-bye.